Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Robert, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Idi adu ti kwartak, adumat ti gagayem ko. Ngami di naibusan ti kwartak, naibusmaten ti gagayem ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Robert. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sabaten dakto iti anak tayo jay airport, inton bigat, bakit? Wan lakay, ay na, mailiw kamin iti anak mo kan ka. Agasam nga ito upat at taon adi ka nagawawid. Uray siyak, bakit? Mailiwak maten kada kayo. Sana bale? Atidog ti inalak a bakasyon ko ita. Mayat nga rod no kasta lakay. Tapno makadwada ka mat iti mabayag. Kasano ti maparte ababoy, nakasaganan? Wan lakay, makaamunta na ng kantatang inton bigat. Nagayab damutan iti agparte. Iso asigurado na partinton inton sumangpet tayo. Inawis yumot lang dagiti imbag ang awisan nyo. Kailiw kumutan dagiti babarkadak idi. Wan, kan inawis kumutan dagiti asidag ang kakabagyan tayo. Alangarod, maturog kayo masapa ah. Saan kayong agpuypuyat, tapno masabat dak. Sapsapayan nyo ti agbiyahe. Wan lakay, alangarodan, maturog kamin. Bye! Bye, bakit? Tatang, nagpudaw kayo matan. Ay? Kaslasaan kayo alima kaya. Nagwapo kayo. Anya kati anak ko na ya. Bilib na bilib manen kanya. Agpaisumat ngamin. Saan ka di, nanang? Katsigod mat agwapo ni tatang mo. Saan ko akinayat dayta no? Saan agwapo? Oh, makitam? Ninanang mo na mismo tinang ibaga, agwapo ak. Asino nga rod kada kayo kaninanang tikarup-rupak ngay? Siyempre, siyak. Di napintasak mat nga rod no kunayo agwapo kayo. Siyempre, agkarkarupat ang arod. Alahos to daytan apin nasablogyo. Agawi tayo kit din, ta sigurado nga agor-ora yan dagiti tattao, ije balay. Ala, mangan kayo lang kakabsat. Adot isagana. Umasidag kayo lang dito'y lamisaan. Tamakamo kayo ngaggawi iti kaninyo. Ay kat mangan kamutin abarok. Unanang, talaga mabisinak matain. Makamu kamutin amanggaw iti kanang barok. Tapno mapilim no anya ti kayat mo asidain. Ayan ti asawam aya. Bayaan nyo lang, nanang. Imbaon ko nga asikaswen na dagiti agsangpat a bisita. Alang araw, mangan kamutin barok. Imuna kamin anangan kantatang mo itay. Tamabisin kami nga minaon. Kumusta kan paray? Kailiw da kan dagiti barkada. Kumusta matan nga dagiti babarkada tayo? Padamot anaasawaan eh. Da asawa tayo pare. Ang si Kansa ti kaasinsuan kada tayo. Pagkunamat pare? Una, tas ika nga ron ti kagap-gapo na iji abroad. Anya ti trabaho itan dagiti babarkada ta idi. Ay kat, padamot lang agtaltalon pare. Mala, umay ka pare nato. Umunig ta di tabalay, talaam ti pasalubong ko ken ka. Oh, papanang, agrubrubuat ka mat. Agkikita kami kadagiti barkada kita. Pilitan dak ngagpainom. Iso pagustuak man laydan. Oh, kita alakay, tadi mo subsobraan ti aginom. Uwin bakit? Sana bali takaduak mat ni pare nato. Itulod nak to dito'y balay. Nasayaat mat nga rod. Saan kayo nga rod nga agpakpakarabii, Wen ka di. Di nakpakadanagan. Dagtok-tok-tok, bakit? Ingka man lukatan ti Rida, sige, ilakay. Manang, ada ni Insan Robert. Oh, adamat, apay. Oy, kasinsin Agnes. Paunagam bakit? Ala, umay ka, umunod ka. Agyaman nak manang. Oh,
Nakaumay ka matinsan. Anya ti masapol mo? Insan, umutang ako maiti kwartam. Mano kuma? Uray 2,000 kuma. Dimot ngamin agawid ti asawa. Awan igatang ko iti gatas ti anak ko. Kan awan kanan min. Napanan ti asawam aya. At dapay laang iti trabaho na Di pa'y nagaw-awid. Mabitla nga rod, insan. Pare Robert, adda ka. Umayak man. Gumanon ka, pare nato. Ay. Anya ti bagang pare? Agpainom ka pare. Agururay dagiti barkada ta. Nagtutulag kami, mapantayo ag-inom. Oh, mabitla nga rod, tagsukatak pa'y. Ala, urayin ka nga rodan dito ibang salyaw. Sige pare, mabitak lang. Inumanan? Di ka nagungat bakit. Ita lang matetoy. Into nagsubliak iti abroad, trabahon tumanen. Iso adinak paritan. Wana, ngamapay, di ka masayangan iti kwartam. Nagrigrigatam nga intrab-trabahuan iti mano atawan. Ita, ipapainom mo laang? Sana bali masukatan to iti ad-ado. Maudi kumaday tuyen apa nagpainom mo, lakay. Di ka kadiagim imot bakit, tamadiday ta. Adaywan na kamatigrasya no naimot ka. Wan, ngamada kumamat limitasyon ati panagpainom mo. Mala, panawan kan. Tagur uray ni pari nato di tarwar. Ay, Saus, nabartak ka manayin, baraw? Da kayo matgayam ti masabat ko, tatang. Ay na, daitan sa matlagin inuman ti aramidam. Ket gagangay na, tatang. Awan nga ro trabaho ko. Nagawid ak ngagbakasyon, kan ag-relax. Ay na, saan pa nag-relax ti aramidam, Robert? No di kat ibusam laang ti kwartam. Padpadayo la ti asawak. Maditi agim imot kunak manen, tatang. Saan pa nag-imot? No pagkadkadam dagiti barkadam. Agayam da iti inaw, angam sikamat ti agbayad. Sak nga ro ti addaan ni tatang. Ay, awaanan baraw no kanayon akasta. Maibos adi na oras ti kwartam. Ay, napangaasim man abarok tapautangan nakiti pang pa-hospital ko kanya Uncle Mau. Ni, naan ano ni Uncle Basti aya? Ay, hijak man mo barok. Nakaro ti uyak nan. Saan mo't nga imbag? Agkapsot ka naun. Ay, kat ipan yung haruda ni di hospital, auntie. Iso nga rod nga umut-utang tapno may taray kun di hospital ni Uncle Mau. Mabitla nga rod. Inak mangala iti kwarta kasapulan nyo. Si kamo ti tarayon dagiti amin akakabagyam tunggal ada kasapulan da. Katanyang harod ngay bakit? Katsaklaan mo't ti adda mabalin na. Ay, jak amukan ka, Robert. Agibati kamot iti para iti bagim. Agsubliak tumanin ni Jabrod, bakit? Di ka madanagan. Apay, saan ka ama asyan iti bagim nga agtrap-trabaho? Hala. Sana akong nga gastos, bakit? Total, awan matlat gastos akon. Jak na pupuutan, naibusan ti kwartak. Day tati ibagbagakan ka. Intayo manan aginom, pare. Paspay, pare. Naibusan ti kwartak. Agsubliak pa iti abroad. Sakto manen agpainom. Kasta ka di, pare. Ay, talaga naibusan ti kwartam. Wen nga rod, pare. Naglakala nga maibus ti kwarta? Ay, wala pare. Nang runa, kat awan mat income mo, no adda ka ditoy. Sakat binigat ka nga agparwar iti kwarta. Papanan na nga, no di maibus adagos. Uwin nga rod, pare. Di pa ilan nadanon ti panagsublik iti abroad. Ngam naibusan ti urnong ko. Alang nga rod, pare. Ibagak tulatan kadag iti babarkada. Nay, saan ka mat-arimwar? Nalabsak dagiti babarkadam nga agiinaw. Kunak no adda ka manan ijay makiin-inom. Awanen kwartak, tatang, naibusan. Gaputa awan kwarta po, di da kan ayaban. Ha? Ay, di nakmat inayaban ni pari nato, tatang. Kunak no sanda ama panaginom ita. Ay, awan dagi jay babarkadam.
No awan gayam kwartamon, di da kamat ayabanay. Kaslawan serbim kadakwada no awan kwartam. Ala, bayan yung tatang. Amok to ninton maminsan. Apay akasla na unag ti pampanunutam, lakay. Pampanunutak nga ron ti urnong ko, bakit? Kunak no saan ama ibos. Ngam apagbiit laang gayam ama ibos. Awan man lati na ipatakder ko apakakit-kitaak. Kat, di mo matngamin kayat ti pabagbagaan. Nakamirisak lang, idi na ibusan ti urnong ko, bakit? Sana bali Tadanda ni manan ti paragsublim. Agurnong kanto manan. Hello, bakit? Hello, lakay. Kumusta ka, ditan? Nasayatak mat dito, hoy. Ay, mapan mo ti irwar ti impawit ko akwarta. Medyo dakkel dayjay. Igatang mo iti materyales, tagpatakder ta iti dakkel abalay ta. Tapno addaman pakakit-kitak iti panagtrabahok dito abroad. Tauray awan ton ti kwartak nga awid ko, basta addan ton napintas abalay ta. Ken agpatakder ka iti kulungan ti baboy, tagbaboy taman. Ay, kat nagsaya aton ngay. Mayat day ta na panunot mo, lakay. Sika nga ruden ti makamu kadag iti ipawit ko Makamu ka ditan, bakit? Wan, lakay. Saan ka madanagan? Yak sayangan nagiti ipawit mo a kwarta. Sige nga ruden, bakit? Kastapay. Kumusta kayo mat, tatang? Nay, nakalagip ka mat nga imawag, barawk. Wan, tatang. Kayat ko nga ibaga, nagpawitak iti kwartayo kininanang. Mapan yung tulatan irwar. Ay na, nagsaya atayin, barawk. Wan, tatang. May kaktupay dagiti kakabagyan. Da kayong tulakit din adadakil ko. Ay, wan nga agpaisaw. Ay, dagiti imot utang idikan ka. Di damat agbayad ay. Wan nga rod Iso ang nagnakam akon, anaming pinsan. Madigayam ti agbarayuboy, no kasta nga agawid ka nga agapo abroad. Pagarupen dalaeng nga do ti kwartam. Wan mat nga main baraok. Ipatagmaw ti kwartam ang nagregrigata. Tanariga ti agbirok iti kwarta. Wan nga rod, tatang. Mala, kastapay. Ingkay to irwar ti kwartayo. Mustan nga bakit? Nalpasan ti balay ta, lakay. Nakapaarami dakmatan iti kulungan ti baboy. Kan adamat tan tarakan ko. Ay na, maragsakan bakit? Umadan ni manin ti panagawid ko. Excited ako na makakita iti balay ta. Tapno saan laeng nga iti picture makitkitak. Wan lakay. Katinton sumangpat ka. Adan partyan tayo. Saan tan nga agparti, bakit? Sayang laeng. Ni, abay ngay. Imbag lang nga agbabanting kayo kadagiti babarkadam akon kadagiti kakabagyam. Apay, idipim manawak dita, adayang pabalon da kanyak. Uray good luck kung nadala kumakanyak, awampay. Iso ajak pagan anon ti agpakan inton sumangpetak. Agsukat kayo, tarumwar tayo. Kat, papanan tayo ngay, lakay. Dagasin tadanan ang kantatang, tamapan tayo man mga niti restaurant. Talaga asan kayon nga agparti ti baboy, tatang? Tiyanan, napatagak lang mat kadag iti tattao dito, no adda kwartak. Ngaminto na ibusan ti kwartak, didak tumot lapagan ano. Wen tatang, nagawid to pa dya ka aruba tayo ang naggapumat abroad kat saan mat ang nagparti. Narigat namin ti agtrabaho iti abroad, anak. San mi mat apidpidutan ti kwarta ijay. Nagpalastugak lang amin idi muna apa nagawid ko. Ngam nakapagpanunutak itan. Intayo manan aginom paray. Kasangsangpet mo ko. Sigurado nga adu ti kwartam. Ay, pasensyakan pari na to. Ngam nagnakam akon. Jak kayat asayangan ti kwarta ang nagbambanugak iti arak laeng. Kat nagdakalan ti balay mo paray. Nagadupayin ababo iti tarakan ni misis mo.
Saan mat siguro basta maibos ti kwartam? Pasensya ka na talaga, pare. Ken awan ti adu a kwarta kita. Ta pinagbalay ko ket nga rod. Kasta ka di pare. Sige nga roda pare. Panawan ka pa'y. Kunaklakit din sumurot ka manen kaninato. Ay saanin bakit? Tapnoan niya. Tapno ibusak ti kwarta. Kat nakatunga nga akto manen no maibusin. Mas daawak ah. Awan to pa'y nagbayad ka dagidya imutang idikan ka. Bayamon bakit? Tulong kon dagijay. Ngam saan damutan ang makaulit kanyak. Ken siyempre, mabain damot laangin nga umasidag kanyak. Oh, kat anya ti planom ita. Agsubli ka di pa iji abroad, wano saanan. Agsubliak pa'y maminsan bakit? Agurnungak pa'y, tapno at damot urnong ta. Ala, sika ti makam mo, lakay. Nagsubliak manen iti abroad, Mr. Lonely, ket kauawid ko laeng. Ket planok, ti saanin nga agsubli pa'y. Saan meten nga imasidag kanyak dagiti barkadak, tamudan asa anak nga agpainom. To'y pagayam mo, Robert. Agyaman ak pagayam Robert, iti dayto apakasaritaam, ket ti makunak, rumbang laeng asalimot-matam ti kwarta apagrigrigatam. Tano saan mo nga usaran iti husto, daras maibus dayta. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Robert, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Dante Martinez. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.